Нӕ республикӕйы сыгъдхъӕстӕйы ныхмӕ арӕзт цӕуынц рейдтӕ. Горӕты цӕрджыты хӕдзӕрттыл ӕрзылдысты Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы кусджытӕ. Уыдон алы адӕймагӕн дӕр бамбарын кодтой хъармгӕнӕн сезоны сӕйраг домӕнты тыххӕй. Службӕйы кусджытимӕ уыди нӕ уацхӕссӕг дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн Къутӕрты Аидӕ. Нӕ республикӕйы райдыдта хъармгӕнӕн сезон. Уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы кусджытӕ аразынц рейдтӕ. Уыдон абон рацыдысты нӕ горӕты уынгтӕм, цӕмӕй хӕдзӕртты хицӕуттӕн профилактикон мадзӕлтты тыххӕй фехъусын кӕной. Мы делаем подворовые обходы, чтобы выяснить, как вы проводите профилактику оборудования отопительного. Вообще я печку поменяла только вот осенью и работает. Вот новая печка у вас, да? Да. Отопительная. Да. А по поводу колонки что? Или у вас котел водогрейный? Нет, у меня колонка. Калоты Рита ацы хӕдзары цӕры 1978 азӕй нырмӕ. Алы аз дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕсы йӕ хъармдӕттӕн системӕмӕ. Куыд нын загъта, афтӕмӕй йӕм фыццаг хатт ӕрбацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийӕ. Йӕ пецмӕ зӕронд куы уыд, уӕд-иу ӕм искуы иу хатт фӕзындысты газы службӕйы кусджытӕ, фӕлӕ йӕ ногыл куы раивта, уӕд ӕм ничиуал цыд, ныртӕккӕ хъармдӕттӕн системӕмӕ йӕхӕдӕг зилы. Фарон мӕ пец, конечно, зӕронд пец уыди. Ӕмӕ ӕрбацыдысты ёс рӕстӕг, ивинаг куы уыди, уӕд, фӕлӕ кусгӕ нӕма кодта, сӕрды уыди, ницы дзы архайдтон. Фӕлӕ уӕдмӕ уже сентябрмӕ баивтон. Фарон бакуыста, стӕй та мӕнӕ Ериацы аз кусы. Гыццыл фалдӕр цы хӕдзар ис, уый цӕрджытӕм дӕр хъусынгӕнинаг фӕхӕццӕ. Ныр Ногъайты Эльбрус зоны, хъармдӕттӕн сезоны йӕ цы хъӕуы кӕнын, уый. Фӕлӕ нын йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй алы аз дӕр октябры райдиан ӕркӕсы йӕ колонкӕмӕ. Хъармдӕттӕн системӕмӕ иууылдӕр сифтонг кодта йӕхи. Фӕздӕгуадзӕн ӕмӕ цуайнаг дӕр сты йӕхи. Колонкӕмӕ базилын, пецмӕ дӕр базилын, мӕнӕ трубатӕм дӕр ӕркӕсын дзӕбӕх. Труба дӕр мӕнӕ милайӕ йед вӕййы байдзаг. Ӕмӕ уый дӕр ӕркӕсын, фӕлӕ ахӕм хабар дзы никуы вӕййы. Афтӕмӕй зымӕг арвитӕм. Фӕстаг рӕстӕг бирӕ адӕм фӕвӕййынц сыгъды хъӕстӕ. Уый фӕдыл Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы кусджытӕ аразынц рейдтӕ. Сӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй адӕм сӕ тӕвд ӕмӕ хъармдӕттӕн системӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ зилой. Учитывая важность профилактических мероприятий перед началом отопительного сезона. Мах ӕрвылбон архайӕм, цӕмӕй нӕ куыст нывыл уа. Хъармдӕттӕн сезон куыддӕр райдайы, афтӕ нӕ горӕты цӕрджытӕн фехъусын кӕнӕм, цы сӕ кӕнын хъӕуы, уый. Адӕмӕн дзурӕм, сӕ хъармдӕттӕн системӕмӕ куыд ӕмӕ кӕд зилын хъӕуы. Ныртӕккӕ алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у бадзурын нӕ республикӕйы сӕйраг газы службӕмӕ, кӕнӕ та ӕппӕтуӕрӕсейон бархион зынгсирвӕзты ӕхсӕнады уӕнгтӕм ӕмӕ базонын, бӕлвырд уавӕры цавӕр хъӕугӕ мадзӕлттӕ хъӕуы кӕнын, уый. Афтӕмӕй хъармдӕттӕн системӕ бабар кӕнын хъӕуы дӕсны специалисттӕн. Къутӕрты Айдӕ Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.